Ja, du bist doch sicher eine faule Sau. Servus und herzlich willkommen zu einer kleinen Runde Master Builders. Schaue ma gleich mal aufs Thema, was kriegen ma heit? Schuh, okay, des werd ich wohl noch hiekriegen. Mache ma Hintergrund, was mache ma denn? Die schaut doch schon mal nicht schlecht aus. Schwarzer Schuh is doch allweil gut. So. Oh, des werd nicht gut ausschauen. Weiß. Nicht weißes Glas. Weiße Wolle. Und noch schwarz. So, dann legen ma mal los. So einen stylischen Herrenschuh, des war doch jetzt was. Dann mal an. Des wird nix, des seh ich jetzt schon. Da oben. Ja. Bissel einen breiteren Fuß hat ma vielleicht. Wir bauen des jetzt am Blädern. Ja. Geht schon mal, aber kein Plan, wie ich des mache soll. Echt gar kein. Ein bissel breiter dann, dass ma am Schluss nicht fertig wird, haben ma's schon wieder. So schöne Breiten, ja, so kann ma's lassen. So, da geht's rein. Und dann noch eins breiter. Des wollt ich eigentlich nicht mache da. Da wollt ich. 3 Minuten. Ob ich des schaff. Da durchbreche. Ich ma da nochmal durch. So. Vielleicht noch mit ein paar Knöpfe, dass ma des ein bissel aufwerten können. Aber jetzt schaue ma erst einmal, dass ma des so hiekriegen. Ja, des müssen die anderen erst einmal toppen. Des schaut doch bis jetzt schon souverän aus. So. Wie mache ma jetzt weiter? So. Jetzt grad keinen Plan. Ja, die Knöpfe, die, ja, dann wieder weg, weg, weg. Ja, was soll ich sonst noch mache? Ja, lasse ma's einmal. Schnürsenkel, ja. Lasse ma's einmal. Schaue ma, was die anderen gemacht haben. Des is traumhaft schön, nicht? Wunderschöner Boden. Sorry, schreibt er schon. Der weiß schon, der weiß gleich, dass er eingeschissen hat. Do hätt jetzt perfekt die ApoRed Challenge passt. So e paar geile Sneaker mache kenne. Das is e Socke für mich. Geben mer Mäh, wenigstens die Form einigermaßen, aber. Aber ich werd do net weit kommen mit meinem. Ja, aber das schaut doch geil aus. Schau, also für mich is das e Amazing, kann ma do schon geben. Na, also, wenn ich bewerte, ich tät e It's okay geben. Also man kann sich erahnen, was sei soll. Ja, das is meh. Seid's damit einverstanden, Leit, oder bewert ich zu hart? Ich glaub jetzt einmal, das passt. Weil da war jetzt noch nicht. Oh, was is denn das? Das is. Was soll das? Achso, der macht grad Schuhe, oder? Ich versteh's jetzt nicht ganz. Also es schaut geil aus, aber ich weiß jetzt nicht genau, was das. Er ist Schuhmacher oder, ich hab das nicht ganz verstanden. Das ist genau wie davor, dann ist es auch meh. Das hab ich davor genauso bewertet. Das ist e Treppen für mich. Kommt vielleicht noch was, was mich jetzt überrascht. Ja, da haben wir doch was Schönes. Was ist denn das? Na, also wenn man sich überhaupt keine Mühe geben mag. Ja, du bist doch eine sehr eine faule Sau. Das gibt's doch nicht. Ja, genau da. Also. Der kriegt jetzt e It's okay, die schaut bissel besser aus als davor, aber bis jetzt hat mich noch nix so richtig umgehauen. Der hat gewonnen. Wir, na, also Kim, da haben meine jetzt nicht so schlecht ausgeschaut. Aber knapp war's. Also ich hätt jetzt auch ruhig auf dem dritten Platz landen können. Da war jetzt nicht viel um gewesen. So, das war's mit der heutigen Folge. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst einen Daumen nach oben da. Wenn's nix mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Dann sag ich bis zum nächsten Mal. Haut's rein. Servus.